Y'abaiseke ya Masosa Starlets korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo yanyorete obobui magega y'okoyikora etimu ya Gusii Starlets chigoso chigori isato ase bosa ase egetii kia Riamu Green Stadium. Omogosoria Mary Moracha nere obegete chigori chionsi isato ase obobui obwo bono ase edaraja ye division entang'ani eye enkoyo nigo bono Maosa Starlets ere ne chipointi ikomi nemo na eria nigo ere ase enamba ya gatano na kabere ase eligi eyio Gusii Starlets nigo ere ne chipointi isano na isato na nigo ere namba kianda. Etimu etang'aine ase enkoyo eyio y'abasubati edivision entang'ani netimu ya RVNP korwa ase ensemo ya Rift Valley National Polytechnic ne chipointi emerongo ebere na isano na ibere ase abagosori ase abagosori emepira ikomi na babere. Kwa jina naitwa Utachi Ondieki, mkufunzi mkuu uh, timu ya Masosa Starlets. Tumetravel hapa kuja Riamo kucheza game ya Division 1. Tumecheza, tumepata ushindi wa bao tatu. Tunashukuru Mola. Imekuwa kitambo since to win but uh, we want to hope that this one acts as a motivation such that uh, in the forthcoming matches lazima tutajituma. Wasichana wangu wamekuwa na injuries wengi sana especially senior players but I'm very happy to report that um, almost all of them are back na that is what we are working for. Kwa majina ni Gero Charo, captain wa Masosa Starlet, na leo tumecheza poa na tumepata win na kitu yenye tulikuwa tunatarajia tumepata. Next time pia ni hivyo hivyo, but tutaendelea tu na bidii. Asante.